kelleltki sellest, mis meie kaasa panime kauaks. Seepärast tuleb sul ka edaspidi kasutada iga võimalust õppimiseks ja arenemiseks. Mille aeg uuriti oma elus edu saavutanud inimesi eesmärgiga teada saada, kas on midagi ühis nendel, kes teistest edukamad. Uuritute hulgas oli erinevate elualade inimesi, nagu näiteks õppejõude, tippsportlasi ja firmajõude. Avastati, et edukatel on vähemalt kolm ühist joont. Esiteks, neil kõigil on midagi, mis on nende jaoks tõeliselt oluline. Nad tahavad kas midagi väga teha või keegi olla. Seda kutsutakse tahtejõuks. Thank you.